Jesteśmy przy zabytkowym elewatorze węglowym i jest to jeden z 4 tego typu, które zostały przywiezione do Polski z Ameryki. I dlatego nazywa się go potocznie amerykańskim elewatorem. I w ogóle nie powinniśmy tu być, więc raczej jest to taka eksploracja typowo na przypale. Cały czas słychać jakieś odgłosy dochodzące z terenu kolejowego, na którym się znajdujemy. I przyjechałam głównie dlatego, że podobno... może się z wami przywitam. Przyjechałam głównie dlatego, że podobno da się tam wejść na górę i dzisiaj będę próbowała to zrobić. No. Oczywiście elewator już jest od dawna nieużywany. Pochodzi z połowy XX wieku i wydaje mi się, że trzeba by wejść po prostu tą drabinką. No ale... albo tu, na ten podest? No nie wiem. Spróbuję. Ty mówisz, że prędzej tędy? Dobra. Mojego też w zasadzie nie, ale schody wyglądają nieźle. No dobra. Się zobaczy, raz się żyje. O, weźmiesz mi jeszcze telefon. Jakby coś, to jeszcze jest 2 lata spłaty. Widzisz, ona jest taka... nie wejdziesz tego. Ona jest klapnięta. Specjalnie chyba na takich jak ja. Może... są żeliwne śruby. Więc tu nie wejdę. Zresztą tam nie ma podłogi. No nie wiem. No tak średnio bym powiedział, tak średnio. Dobra, więc mój plan jest taki. Tu nie ma żadnych drzwi. Ja wiem. Tu są śmieci. Ja wiem, że to jest męczące. No widocznie wszelkie wejścia były gdzieś tam od góry. Na razie w ogóle wejścia udało mi się namierzyć 2. Tam jest też hala, która jeszcze jakiś czas temu była dostępna. Obecnie jest obwarowana czujkami ruchu. Nie wiem. Coś spróbuję ze sobą zrobić. Tymczasem... Fuj, ta woda. Mam ciężkie buty, nie lubię takich nigdzie wspinać. Spróbuję zobaczyć, co tam jest. No nie wiem, to... Kurde! Bartek! Tu też nie wejdę, bo patrz, co mam nad deklem. No... nie da się tego w sposób nieinwazyjny otworzyć, a... jest to też na tyle nisko, że chyba nie będę w stanie przejść. Teoretycznie byłabym w stanie przejść obok tego. Wiesz co, byłabym w stanie przejść obok tego, tylko... Powtórz to na potrzeby tego filmu. Gdzie ktokolwiek nie może, to cena poszła? No. Jeszcze wyżej, jeszcze musisz! O ty skurwysynu!
Nie weszłeś! Nie weszłeś! Ja pierdzielę. W pobliżu elewatora znajduje się także nieużywana wieża wodna, będąca własnością PKP, która jest niedostępna.